Because okumenya ndi chibodo. Yesera doni yesera. Because okumenya. Kungoti ngolombe na umwe ninachekera ineyo. Sindikuza chabe kasi. Mulinjani. Ndio mafuna sana sauti. Blaza, vipi kwanza? Basi mahuli hao. Bwana huyu atakata. Mahuli ule huyu. Huyu ule wa Kimalawi au? Tena mzuri sana blaza. Vipi wa wapi tena? Mzuri kutichana baba. Mundu wanaona kuti mpaka kufika kuti menya kusikiliza sasa. Hayo kama mmepigana nyinyi wenyewe. Huyu vipi kwanza? Waonekana wa kwetu sasa huyu. Waonekana mlembo vipi huyu? Ndio kutichana tango yakula na weso baba na weso ungo ndio kwanza. Ndio woyera wachokera kuti huyo. Ni mahuli hawa kuseri huku. Isikuti kwa muda kale hule amwene. Zikala bwanji godi. Mulibe ma contact yake kuti yankhulane nawo. Bale urontakhala ni namba yake ngati ngakupa seni. Zimenezo zaino zimenezo zifukwa zaine ndabwera zaine ndikufusa nimesa wapita mena ujani. Hawa mimi nataka namba yake niongee naye. Sababu nilivyokuja huku sijawahi kumuona mtoto mzuri kama yeye. Mimi nipe namba yake niongee naye. Namba la nini ndilibe. Namba la ndilibe. Nisakunamize na abonke nisakunamize. Nisi anthu kuti mwiniwo mpaka iniwo mutenge ndalama kwa alo unongera amenaja. Moti wabwera kale ndi mavuto pamene pacha. Amweni fotokozera ineyo 30,000. Inu ngati pai ne wayambira 30,000 mulibe. 30,000 ndio mwandi basasa makofi mumwe baba nene kuti chabwino ndimpase drama yo. Inozoona mpaka mkaminyeni ni mwanamke. Za Karabanja. Basi ndimene akazi mano masiku ano amakonda ndalama osati chikondi. Nyine ndi munthu ndamuza chabwino ndalama ndikupasa. Koma ndalama hii ufuna kuti ubweze. Ndama ya ulera iliko masiku ano. Hamna ya bure sasa. Ni basi mpaka kunimenya kwa mbaba. Sasa ngoja kwanza bibi basi niongee naye. Wewe umeshindwa kunipa namba, ngoja mimi niongee nayo. Ndio wasinga. Bwana wewe ndio. Kwa bela. Kwa mananga mimi mandoi. Kanga leo kutwaita bwana. Hayo nakaitenga ku Springs ujako uzaika uno. Okay. Bali na. All right. Sina ndo afuna nkula za mbili. Joe akuta ndilipo bene baba. Ulipo bene? Uzwa kale. Mama yankwa ujodu. Ngabwera kuno kupeza ina yake. Ndi takamba soba. Okay. Sina bweza mbili ko. Ndifuna ndikongoze ndrama. Ndifuna nkaude uzwaka business yanga iji. Ndifuna nkaude ndashora bena bana. Ndrama ene. Kumene. Ndabwera kwa wewe chifukwa ndakudalira. Lero andifuna Mangu amorumbu you shouted at me that day. You remember? Sikulijiona bwana nzako. Zintu zizitha nani bwanji kodwa. Nanga umakumbusa zintu zakale fanya. Nisazikumbuse banja mwene. Zima wao watu zinaze. Maona ngati kuti basi feo zintu timazonera kukondwa. Ndama zomuti bwereka simtibwereka. Drama ibwera to kuti a top ready like you basi nendo kaga ninge kubwereka to only if you can make it through the night there is a brighter day. Tandoza jana kodi fanya azmunani okay msikana kabwera kwa inuyo kuzabweka ndalama okay kuzafuna thandizo kwa inuyo maona ngati mwina sindudziwa kuti ngamagaliza njani. First things first. Kodi inadunda amene ndayamba kufuna thandizo kwa iwe. Sono chifukwa chonena kuti iwe wabwera kuzafuna thandizo langa ndifake wayankula mawu amene. Okay. Thandizo sikuti ndalamazo mundipasa kuti kundipasa kuti ndatengeratu. Inaenda bwera uzakongola ndalamazo ndisabweza. Koma best. Ndifuna mundikongoze ndalamazo ndisabweza. Zimenezo? Mpaka pamene popo? Baka mabosi. Fanya nukumandi grade yo ndifanya. Mufuna ndrama kapena jani? Ndifuna ndikongoze ndrama usati mukunimenya josejo mufuna so thandizo kwa ine. Ndabwera uzakongola. Sikuti undipasa kuti zikhala zanga. Kama mabosi yo. Uzindipasa mama.
ule mwaja ni ufuna thandizo. This is my craft. Ufuna drama kwa ine yo basi. Kwa yori ndafuna thandizo kwa wewe anazonizuia. So ukoona ngakudi ine ngabeleka Mr. Joe. Vipi kwanza? Kama mnagombana vipi kwanza? Na huyu mlembo vipi? Jamaa. Mambo gani hapa? Eh. Kuni kazi wewe. Ni jani. Umenya. Kwa nani wewe? Usandi boego. Usandi boego mama. Blaza. Tulia. Ile ndo kule. Tulia kwanza. Sasa ndo kule leo. Ugonje. Mani bila yote ndo kule. Fayo obera mnongo thandizo. Thandizo leo sasa ni bila. Jambe zeko mpaka kama ni bila. Usadi mpaka ya. Ndiye. Kama ngaya. Blaza Jo. Iwe unali kazi huyu kale kumfu. Mwache dada. Kwa mareli. Kodi ndiani so nawe so is my friend. Iyo kudubanga jani. Blaza. Ubanga jani nini nanga? Ubanga jani. Huyu ni kazi tamsieni. Huyu dada ana chochote huyu. Huyu ana hasira na hela, ana chochote. Huyu ana chochote blaza. Blaza. Kahulenga da. Sikuti swali makafuna. Sikiliza. Ina nafuna ndikatandize kama munduka. Nisikilize. Kunibasa makofi. Nisikilize basi blaza. Tunaelewana? Kwa maana unaja mbizo mango banga. Mr. Joe. Sisi watu. Asema nula ana MCC la katika basi makofi ndikahulenga da. Ife ni watu wazima blaza. Atusumbue huyu hapa mdada huyu. Sikiliza bwana. Wabiri tatizo hili? Tulia basi. Hayo matatizo yenu mimi siyajui basi. Tulia basi blaza. Vipi kwanza? Bwana nipiga na mimi tena. Vipi kwanza? Sindi kuswaso. Nangaka kumenya wewe wala kwa jana. Mimi sijamuelewa huyu mtoto. Anipige kwa sababu gani blaza? Ushaondoka. Sijavi. Vipi kwanza? Mbona kinaonekana kizuri. Kinaonekana chabwino bwana. Chabwino kwa maana for nothing. For nothing I say. Chiko mego mejumpu. Amene kofi lijalo. La wawa. Pali mlango kape. Palibe. Vipi sasa kina wadada wazuri kama hawa. Ndi nzanga wina wake. Chipuntu. Ona? Ndi. Jo. Samufuta. Sindifunaso kulankola lero. Tie. Tulukani. Kwani leo vipi leo ndugu yangu? Leo pepo hujaja vizuri vipi? Tulukani. Amani. Amani kuli ni jani sura. Achinyamata kodi mukudziwa kuti mutokhala osimira panoka mutapfunzira ntchito samanja ku the Northern Hospitality. Indetu the Northern Hospitality ndakaswiri amene amaphunzitsa ntchito samanja monga ngati tailoring and fashion designing, administrative studies, ICT, electrical installation, welding and fabrication, komanso hotel and catering management. Maphunzirowa mumaphunzira kwa miyezi yokwana 6, miyezi iwiri nkalasi ndipo miyezi 4 mumakhala mutatumizidwa kuma attachments amene skuluyi imakupezera niyoka. The Northern Hospitality ili mu mzinda wa Nzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pamene panali Dream Private Secondary School kale. Tayimbani foni pa 0885-234-259. The Northern Hospitality. Hospitality redefined. Sasa bwele soba nova. Ine akazanga ngatamalepera kuti kupaka undimenya ineyo. Pake wewe usandi kwire tubine. Ulibe ndima nyasi. Mulinjani nuyo mulinjani. Osati ndichani yayi. Koma tunena kuti odi tujuseko ifi andalama. Wewe nawe kanzima hiyo usandi boye bwa. Usandi nyasa ndi kubo wachani ndili pamalo anga. Mala ko chani. Makhala ndi uli. Taka oneni kuda ngati kusikwa mpika. Kuda kwacha. Ntiye na ndisha. Iwe okundidziwa ine. Ineyo. Ndiye Sifia. Zindikunze neyo. Ine Sifia. Zindikunze kose. Ena agandi. Iwe. Organiza bwa. Organiza bwa. Iwe. Organiza bwa. Ndio ufuna kutupange cha. Iwe. Ndazimbana niwe. Amai. Ndika pata muladu ine. Msieni basi. Oyo ndempuzise kuti ndine Sifia. Akupweteka ndani. Ndipweteka ndani. Umaziwa bwira amai. Naliyo. Mungu afuna uzingo digwira. Amai basi msieni. Ufuna ndubase mbama ina? Ndubase mbama ina? Ufuna ndisiye iwe. Oyo ndempuzise. Amai msieni. Ndisiye iwe. Amai. Baba, I'm telling you now. Yes, I'm telling you now. Baba, I'm telling you now.
Yesu mutane napo. Hallelujah, say Baba. Inu Yesu mutane napo. Hallelujah, say Baba. Ase sakunde ngwasa, ngwasa, ngwasa Baba mutane napo. Kubangira ngizimene ziwe. Ndapanga chani? Eno nakuza nuna kuti uchawe ndi nzanga. Ino mwangona kumuyo wala muntu chanali ku Tanzania. Ni nzanga ino zona kukachira kunganga choititi. Ine zimene ndimakana mwana wanga. Iweyo usazichepese. Ndiwe muntu woti dziko mzuzu yese watekeseka ukaimirira MP si wapasi ayi. Mwina so pa MP ukapitirira ukakhala mwina nduna ife tawina kale tu ife uzichepesa bwanji meno ulirimu zimene maenda ndi anthu aswahili anachona uko ku Tanzania kale angoti uza sema pano sema nicha abambo wao mai yao ndikwadziwa ndi anthu osapeza so bwino ndiponso timakhalira limodzi kuchitezi ndikuwadziwa mai wake huwe loyenda ndikhuza bwanji bambo wake bava yeni yoti mukakhala chonchi sungadziwe kuti wapisa nthumba wapitisa uti mukuna amaru zomwe mukamba apa pazi iwe ndikumudziwa uyu ndiponso ndafufuza kuti dzina lake ni Bonke uyu zina ndi chonchodi zina inu simukuzidziwa kale ine ndisazwa mutokala nzanga inu simumango mtenga kuti ni nzanga koma sizimenezo ayi nditu akuchoserani ulemu sakulemekeza anthu olo amene amabwera pano azingoti abwana awa akaimiradi awa nzanga nali ku Tanzania angakanika kumabwera kunoko kalabwe anga sangakuuzeni za nzeru ku Tanzania anthu sayankhula za nzeru ayi bwanji niwahuni kaya inenso nimadziwa Chiswahili munachizikira kuti kuda mai munachizikira kuti Kiswahili ine nali ndi chibwezi changatu cha ku Tanzania nimayankhula nditu nimasema kweli tu kweli kwambiri munanizapo zoti munaindi chibwezi ku Tanzania ndizikuuza niso inuyo zinthu zoti zinathaso anali ujeni madriver amatraki omwewa chibwezi chinatha ndiye nkuzakwatirana ndi bambo wako ndizikuuza nzazibwezi maseniso mwina pena pake ndendedwano kale sinimamvesesa mangululako chimozi lero mwayamba kuululako Tanzania ndiye kuti inali bwino koma bwino mafuna kuti tikwatirane naye koma ine nthawi imene sinimadziwa so Chiswahili kwambiri basi anangoti ndimangoganiza kuti abweranso wapita munthu mwaona ine basi nabwerera kubwera kuno nkuzakwatirana ndi bambo wake sono vuto la chibwezi chanu chakale lipangisa kunena kuti ine ndisakhale ndi nzanga wa Chiswahili chimene ndikunena vanthu ngati awa sangakuthandizeni pa ntchito imene muli nayo yoti mukayimire zimene zandikumbusa ndi bambo ake ndi nthawi imene ineyo nali oti ayi nanenso nali munthu woti maoneka mpaka kupeza chibwezi cha ku Tanzania zonse zimene amalankhula zija Ziswahili zija ine ndimamva inu simukumva inu muzingosekerera pamene mwina afuna kukayenderama akandikaweswe afuna kudyera mudzo akale mene mwanenera muja mjowa Island City makona wose ndimadziwa komano ine ndifuna ndimuyuze iye uja kuti timashiri tomwabwera nato titi ndithandizire pena ndi pena ndayamba kale tikuyenda makasasire mosemu kupereka zithandizo mai ine ndicho mapana anga ndapatali simukudziwa chabe munabereka mwana yemwe ali genius kwambiri the man who learned this city musamakanize ngati wina kuti basi ndimangoyang'ana pafupi ndiyawo alendo anu ndiyawo ine lero sinafune kulankhula ndi munthu
chifukwa ine mukudziwa kale Cynthia ndikhoza kupwetekani muthanale pamene popo ndapita mama chakuda chichi cholokoje Yes, Uncle Joe. Yes. Muli mwanji. Ine bwino lugaya mtu. Feso tili bwino. Sure ndithu. Ndithu. Anzano aja. Man of God. Yeah, Mr. Chiputo. Yes, prophet Chiputo. Yeah, prophet. Yes. The anointed one. Pachamali igo janchani ga. Igo one. Yeah. How mkuziwa so. Nayo so gani gage. Alindike na gage yo. Yeah, ndithu. Umene kuchaturukako. Kujamadika mugwira yenchani. Mutu joipa kwambiri. Nzanu ujama pikisana nayo za ujenza wempi ngumai. Kodi analidi nyuma Satana amene uja. Kodi ndamana mugwirade? Aka. Ine mbona ngati anthu mmongo banga basi ungoganizira bo. Ndithu munthu oyipa kwambiri amene uja. Munthu oyipa ndipo naisa kumuziratu. Kuti zomwe upanga pasi ukulimbana ndi man of God. Mulungu akakukana. Ukulimba naso ndi upanga so za uchigawenga izi. Satana so naso akakukana. Chifukwa nthawi zina ukapanga kwambiri zinthu amakakukana so kaso wakulowa. Satana so amakana ake. Aka. Mujabakane Satana so ankane. Ndi nguma yo. Ndi akantengeni. Munthu oyipa amene uja. Moti amwene wagawa ndrama zonse. Ndama za kuchalichi basi amafuna kuti ransom. Kuti feti ntenge uja tilipire kaye kena kwa mpange release. Anavuta. Zikwanje tu mwamba. Sikunali bwino tu umene. Ndipo man of God koma kuzionera kwambiri. Kali maesero. Okay. Zosakhala bwino. Nde moti apapa anandituma. Anakutumani? Yes. Okay. Mukuziwa kuti munthu uja ndazi zake ambiri. Yeah. Down you say. Yeah. Ndochuka nangayo. Makamaka. Komano ananduza kuti pazinzake ose aja. I think Mulungu anamusonyeza kwa inu. Akuti upite kwa Uncle Joe ukadandaulire. Kuti janiso. Dandaulodi janiso. Mesa tukuka kodi. Inde komano munthu uja nanga si mene ndanenera muchete. Ndrama zonse zija Chiputu amugawa. Normal. Nde wanduza kuti ayi ndibwere kwa inu mota kusowa ndi abonya yomwe munthu wa Mulungu. Man of God. Yaso ya pieces yena alibiletu kena kalikosi. Ndia kuti drama za mwene nezo nani nagaludi samandi kuzebo mai amangu wetu Uncle Joe anda wayabona ile Uncle Joe drama so bano ba Uncle Joe kuja ndi nzanga aya lende nkukangana drama zo munthu ujatu wachoka mavuto inali imfatu imeneja ndeni yomenekera kumasangalala kuti nzanga watuluka ali moyo chonde chitanipo nikanthu ndikupemphani moti naise saso kuti yese azinzawo ena ndiye nawo koma ena oti ayabwereka kuno nde mukuziwa kuti nkhani ikhangati yafika pena paliponse nde akupanga manyazi kuti khangati atani yasizirako pang'ono kena kono man of God atani atulukire ndithu nde kubwera kusedu kwa inu Uncle Joe please okay phone again my sometimes I can see my gira swear I think the better way city mind and in drama and tomba okay I have a phone ndi abonya yomwe apapa mulibe kuti kungo papa ndichita kupereka uja pafone ma transaction I think because I think seamless tachoka ntikambeko za chuma ife bana ife anthu achuma zomwe tukamba apa chonde Uncle Joe mayanula lero ndakana zoyankhula basa boba gayankhula okay iwe mukango auza kunena kuti aya sejani za fundo hapa okay I'll do that ufuna kukala nzawo tati ziko mokwambiri tukani tikambeko muli ndichani mungakambe nkhani zanje apa fe anthu amdrama kai dama vile bagomu kumaza kanga ndi mwayamba prophet namva mawena iko mwe munayo kangala kwanga kuza mwina mukuzwa boga anthu tu ba exactly zo mukupita muja mayanga ndaina kini mangwanena koma zomwe panga papa lero li azanda kuisa kwambiri mwayamba prophet esili
Daddy. Mwaona mwana wangu. Hey, that's why I like you. Yes. I know gonna bage inu. Ndikamuyangula mmango zonse. I think it's zawaka zonse zaini. Ino gonna bage mtu wangu ina. Amapempa. Amai. Amai. Wafutika mendo kuja. achinyamata kodi mukudziwa kuti mutakhala osimira panoka mutapfunzira ntchito zamanja ku the Northern Hospitality. Indetu the Northern Hospitality ndi akaswiri amene amaphunzitsa ntchito zamanja monga ngati tailoring and fashion designing, administrative studies, ICT, electrical installation, welding and fabrication, komanso hotel and catering management. Maphunzirowa mumaphunzira kwa miyezi yokwana 6, miyezi iwiri nkalasi ndipo miyezi 4 mumakhala mutatumizidwa kuma attachments amene skuluyi imakupezera niyoka. The Northern Hospitality ili mu mzinda wa Nzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pamene panali Dream Private Secondary School kale. Tayimbani foni pa 0885-234-259. The Northern Hospitality. Hospitality redefined. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice. A bouquet with never-ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids. This is Azam TV, entertainment for everybody.